Može. Aj, Jole, ti okreni se. To je to. Sviđa, ali nema pare toliko. Pored motor stani. Stani ovdje pored motor, nasloni se na njega. Nasloni se na njega. Na motor se nasloni. Srce si. Bravo. Čekaj da mi dođe. Šta? Ja sam tu, brate. Jel prije? Sekundu prije, brate, sam. Baš da ti gledam. Ti bez vremena. Što ti kažeš?